Бурын заманда булган икән ти бер катын. Уның булган ти 3 кызы. Был катын кыздарымдың өсте бүтін, тамактары тук булһын дип, көне-төн эшләгән ти. Бына кыздар үсеп, буйга ла еткәндәр. Улар берһенән-берһе матур ти. Бер биттәре ай, бер биттәре кояш. Ә буйһындары карагастай һылыу ти. 3 кыз бер артлы кияүгә сығып, берһе артынан берһе китеп тә баргандар. Бына 1 ел үткән, 2 ел, 3 ел үткән. Шулай матур гына яшәгәндә, әсәләре авырып киткән. Күрше урамда тиен дусы бар икән. Уны сакырып катын былай дип әйткән. Тиен дусым бар, кызарма әйтеп, хәбәр белергә кисәндер. Тиен шунда ук сығып сапкан. Тиен барып тәҙрә ҡаҡҡанда, оло ҡыҙ еҙ ләгәндәр таҙартып торған ти. Кәйем бик бар, инем дә бит буны ошо ләгәндәрҙе тазартып бөтөрәһең бар ине шул. Улай булһас, һин ошо ләгәндәрҙә мәңгегә Тиендең шулай дип әйтеүе булған. Оло ҡыҙ йығылған да, шунда ук ташбаҡаға әүерелгән. Тиен уртансы ҡыҙға сапҡан. Уртансы ҡыҙ был ҡайғылы хәбәрҙе ишеткәндә, киндер һуға икән. Тиенгә былай дип әйткән. Тиенкәйем әсәйем янына хәзер үк сығып йүгерермен. Бына ярмаркага киндер һуып өлгөртәһем бар ине шул. Улай булһас, һин өмөрөң буйы киндер күп кенә тор. Уртансы ҡыҙ шунда ук үрмәксегә әүерелгән. Тиен тәҙрәһен ҡаҡҡанда, кесе ҡыҙҙың ҡамыр баҫҡан сағы икән. Ул бер һүҙ ҙә әйтмәгән. Ҡамырлы ҡулдарын һөртөп тә тормайынса, сыҡҡан да әсәһе янына йүгергән. Әсәкәйем, ауырма, мин яныңдамын. Ҡайғырма, һөйле бала. Өмөр буйы игелек күр. Кешеләрне бәхетле ит. Уларға ҡыуаныс та, йыуаныс та бул. Кешеләр ҙә һине һөйләнәр. Һинең яшьлегеңдә мәңге онотмаҫҡа. Кесе ҡыҙ бик рәхәттә ғүмер кисергән. Халыҡ уны бик яратҡан икән ти.